Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini i d-newwi tamezwarut bac ad nqeɛɛed, ad nvérifier kra n ttawilat techniques-nneɣ ma yella qeɛden-d cwiya. Akken teẓram, iḍelli yeḍra-yaɣ diɣen un problème technique. Aql-aɣ nettqeɛɛid, nettessi ad nseggem au maximum leqdic-nneɣ. Donc, tamezwarut ɣef waya. Tis snat, bac ad d-nawi une petite revue de presse kan akka, d acu d-yeffɣen deg iǧurnanen n waddal, la presse sportive, d acu i d-wwin ass-akini. Wwin-d ɣef sin les thèmes, snat leḥwayeǧ i d-wwin, ladɣa compétition akked le buteur, wwin-d ɣef tamezwarut ɣef Cetti, Cetti ara yelɛeb la JSK, ara waqila ad yestenyi qrib s wudem unṣib akked l'US Tunis. Donc, yetteddu, ttafqen akk tarbaɛt n la JSK, ɛla ḥsab akken t-id-wwin yiɣmisen-agi, i sin yid-sen, wwin-d ayakini, nnan-ak dayen Cetti ad iruḥ, ad iruḥ. Ladɣa imi yebɣa netta ad iruḥ, JSK ur tebɣi ara ad texdem akken yexdem Paradou i Ben Xlifa. Ihi tserreḥ-as, ad s-tserreḥ, imi yebɣa netta ad iruḥ, tṣubb kra n yedrimen acḥal tebɣa, iḍelli heddren ɣef 10 imelyaren, ass-akini heddren ɣef 5 imelyaren, l'essentiel ad tessekcem kra n yedrimen la JSK, u diɣen aqcic-akini, 24 n yiseggasen di leɛmer-is, yebɣa ad iseggi ayen nniḍen, ur yebɣi ara kan ad yeqqim dagi la JSK, yebɣa ad iseggi la compétition i tmura nniḍen. Donc, ma ikemmel dɣa iruḥ akkagi, ad s-nini kan, ncallah ad t-iwefeq Rebbi, ad iruḥ ɣer Tunes. Tunes teqreb, akken s-yenna winna, la blague i nḥekku zik, yenna-yas nekk je suis immigré, yenna-yas anda telliḍ immigré, yenna-yas aql-i immigré i Tunes. Yenna-yas awah, tagi immigré i Tunes, ur tt-umineɣ ara. Axaṭer netta ɣur-s l'immigré, ya i Fransa, ya i Marikan, ya i Kanada, i Tunes, mačči immigré. Akka i s-yenna Dda Belɛid. Voilà, tagi c'est une blague i nḥekku zik, mačči am i d ass-akini, ad nebdu si tṣebḥit-akini, immigré en Tunisie. Tagi ur teffiɣ ara fell-i, i s-yenna Dda Belɛid. Ihi, lmuhim ad iruḥ ad ilɛeb yiwet n terbaɛt meqqren, yesɛan ttawilat, yavansin kter n wayen i yettilint trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer. Nettmenni-as ad t-iwefeq Rebbi, Lyas Cetti, bac ad ilɛeb di l'US Tunis. Imi ahat ad d-mlilen di la Ligue des Champions akked JSK, ad iruḥ imahat ad ilɛeb dagini contre JSK, ur neẓri ara, tura wikini nniɣ-t-id kan akka. D acu i t-id-wwin diɣenni ass-akini yiɣmisen, wwin-d ɣef l'équipe nationale, l'équipe nationale ara ileɛben ass-akini deg unnar Stade de la Défense, di Maṣer, di Le Caire. Donc, ad leɛben dinna, anda ass-akini ad telɛeb terbaɛt ddabex uḍar taɣelnawt n tmurt n Lezzayer contre le Kenya. D timlilit anda, ɛla ḥsab akken d-nnan kra n yiɣmisen, neɣ akken t-id-yewwi Le Buteur, yenna-yak wara d-yekkin di temlilit-agi ara d-yilin ɣef 9 n yiḍ, 9 n yiḍ dagi ɣur-neɣ, ara d-yettwa tilivizyu terrestre kan dagi i Lezzayer. Donc, wid yellan i tmura n berra, ilaq ad txeẓrem di internet, ma ad tafem d acu n tilivizyu nniḍen izemren ad d-sɛeddin timlilit-akini. Yenna-yak l'équipe probable, c'est Mboulhi, Ɛeṭṭal, Ben Sefyani, Ben Lɛemri, Mandi, Ben Naṣer, Ben Ɣuli, Ɛbayed, Ben Layli, Bunǧaḥ akked Meḥrez. D wikini ara idafɛen les couleurs n tmurt n Lezzayer. Nenwa ad d-yekki Delort, ladɣa imi d-ibeggen belli yezmer ad yelɛeb, yezmer ad d-yawi les buts taggara, ur t-id-ssikan ara. Aṭas les incidents i d-yellan dihin, di Maṣer ladɣa, akk d les équipes n télévision, akka am Ccuruq, Ccuruq tewwet-d s leqseḥ deg imḍebbren i ur ten-yettaǧǧan ara ad xedmen lxedma-nsen, u diɣen i ttferriqen gar yeɣmisen, ttferriqen takini, aferreq-agi gar yeɣmisen tella partout, tella ula d dagi di Lezzayer, anda da ad interdin yiwen, da ad t-awin ad as-id-ḥkun kullec, ad d-ḥkun, ḍerrunt teqsiḍin akkenni, malheureusement, ugin ad fehmen, kul yiwen ad yelɛeb ddur-is, anda kif kif tella une conférence de presse, conférence de presse, mačči yiwen ad as-tiniḍ interdit, wayeḍ ad t-tawiḍ ad yettṣewwir. Malheureusement, Ccuruq i s-id-yeḍra, ula d nettat, ula d Ccuruq, yeɛni xas tekkat-d akka, tewwet-d équipe nationale, mais llan imekwan nniḍen anda nettat balak elle est favorisée ɣef les chaînes nniḍen. Donc kul yiwen yettaɣ-itent anda yuqem, kul yiwen yettɛeggiḍ anda yuqem. Voilà. Donc ilaq ad t-id-nini, wakini, akken qqaren s taɛrabt, kalimat ḥeqq. Ilaq ad d-nini tiquranin akken llant, llan des journalistes, ticki d nutni qui sont favorisés. Skwat, atna ur tselleḍ ara akk yes-sen, ticki d nutni i yettewten ad ttɛeggiḍen acuɣer, acuɣer. Donc ass-akini ɣef ttɛeggiḍ, ma tebɣam ad d-tekkem yid-neɣ, malheureusement, ttwaliɣ la connexion cwiya kan, ur neẓri ara acu ɣef la connexion akini d acu i ɣ-yeḍran. Ma tenqes akk ɣef yimdanen neɣ nekkni kan i yeḍra dagi. Nwali, ad nvérifier akk tameddit, sya tameddit, ad nuɣal akka s kra n les directs, wa ad d-nawi ɣef wayen i d-yettilin. Ma tebɣam kan ad wen-d-ssekneɣ la une n compétition, tzemrem ad tt-id-twalim akkagi, wid ur nessin ara la page n compétition neɣ net, voilà. Chetti cède à l'ES Tunis pour 5 milliards. C'est grâce à la JSK que je me suis fait un nom. Ben Khalifa pour le remplacer. Ben Khalifa, président de la JSK, de le garder. Hamroun pisté par le FC Tours. Wakini i d la une n compétition pour la JSK. I tama nniḍen, akka tettwalim dakini, l'heure de vérité pour Belmadi. Eh oui, l'heure de vérité pour Belmadi. D akka ara d-yessken lɛilm iserwan d. Les joueurs sont prêts, ɛla ḥsab akka t-yenna, ihi, Belmadi, tameddit-akini, ad nwali ɣer wanda tewweḍ taluft. Umbeɛd, syin akkin, ad nuɣal ɣer Le Buteur, Le Buteur, d acu i d-yewwi Le Buteur? Hata d acu i d-yewwi Le Buteur, Le Buteur, Le Buteur, voilà, Le Buteur, Le Buteur. Attention de rater son entame, takini, possible, ɣef, akka tettwalim, dakini. Donc, ɣef l'équipe nationale, yenna-k attention de rater son entame. Belmadi, faux, on n'est pas un favori. Mahrez, le Kenya, ce n'est pas seulement Wanyama. Donc, llan ilɛaben nniḍen, iban-iyi-d belli am akken kukran cwiya. Deg wayen yeɛnan la JSK, d acu i d-yewwi Le Buteur? Le Buteur, akka d-tettwalim dakini, akka d-tettwalim dakini, Le Buteur yewwi-d akken le Ben Khalifa, la JSK ou rien. Ur yebɣi ara ad yelɛeb anda nniḍen. Il a refusé les propositions de tous les clubs qui veulent s'attacher ses services. Ben Khalifa ou rien, sinon ad yeqqim i le Paradou. Chetti à l'ES Tunis, c'est presque fait. L'Espérance ne se refuse pas. Voilà, voilà, donc, akka d-tettwalim les titres i d-tewwi tɣamsa n wadal neɣ la presse sportive ṣṣbeḥ-akini. Ad nuɣal akk ɣef wayakini tameddit, ma tebɣam, ur ẓriɣ ara, nesɛa un problème technique, anda la connexion cwiya diri-tt, ur neẓri ara acuɣef, ur neẓri ɣur-wen ma tetteffeɣ-d mliḥ neɣ xaṭi, ma tzemrem ad aɣ-id-tinim ma yetteffeɣ-d ɣur-wen l'image ma d lɛali-s neɣ xaṭi. On a bien voulu savoir, dinna ɣur-wen. wid d-yettanzihen, ad aɣ-d-inim ma yella tetteffeɣ ɣur-wen l'image d lɛali-tt neɣ xaṭi, ma yella elle est floue, akka d-tettbin nekkni ɣur-neɣ dagini, elle est floue, elle est floue, tettkupi, tettruḥ, tettuɣal, ur neẓra acuɣef, voilà. Akken ad d-nawi ɣef akini, ad d-nawi ad nqeɛɛed, ad nẓer ma yella mačči d amikru i yeɛyan, i ixedmen aṭas, neɣ ur neẓra ara. Donc, ad nuɣal tameddit, u ad d-nawi akkit ɣef wayakini, ɣef l'équipe nationale akk d la JSK, ar wanda wwḍen iɣeblan-is, la tura yakini iɣeblan n la JSK qwan, mbeɛd nni n Crif Mellal, u daɣen les amendes i la JSK, une amende d'1 million de dinars, plus rnu une proposition de radier à vie Crif Mellal, ayakini yettxewwif. Mazal ad nawi awal fell-as, mazal ad nẓer ar wanda i d-nwali s yal tameddit, ma ad d-ffɣen kra isallen nniḍen sya u sya, anda ad ten-id-nḥawec, ad ten-id-nesdukkel, u ad ten-id-nkumunti akken nwulef, s lwaḥid, akka gar-aneɣ, en toute simplicité, akken di micro ouvert, tessnemt, micro ouvert, c'est l'émission-nneɣ i nxeddem akkagi. Yeḍra-yaɣ un problème de la connexion, ur neẓra ma d la caméra, ma d les caméras i ixeddmen akkagi, xaṭer nessekcem-d les caméras nniḍen, ur neẓra ma d tidak i ixeddmen akkagi neɣ xaṭi. Ad nɛiwed ad nvérifier. Yenna-yak Naṣer Lunas, tanemmirt-ik a Naṣer, 5 sur 10, voilà, effectivement, l'image truḥ tettuɣal, ur neẓra. On va essayer de régler ça, s yal tameddit ad d-uɣaleɣ avec un nouveau essai technique. Akka s yal tameddit ad nwali ar wanda ara ɣ-tessufeɣ taluft-agi, ncallah ad nqeɛɛed kan. Balak c'est le micro qui est trop chargé. On va essayer de libérer de l'espace pour permettre ad yesɛedday le flux akken i lɛali. D wakini kan i bɣiɣ ad t-iniɣ di tṣebḥit-agi. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit ihi ɣef 8:30, match tmurt n Lezzayer. Akka teẓram, ad d-yili contre Kenya, ad d-yili ɣef lewhi 9 n yiḍ, 1 nnefṣ n ssaɛa, ad d-tebdu temlilit-agi-nni n Lezzayer. Donc, ad d-nawi, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-tessiwlem, ad d-tekkim, mreḥba yes-wen, voilà, d wagi kan ara wen-d-iniɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur ken-id-mlileɣ tameddit, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.